Anghor kechudun alam. Diphu pen kachetoidun RSS a-candidate, BJP pu ta pu nangne he, RSS pu nang, RSS a-candidate, akehaipi Niso Terangpi aphan si alangtum project lo, kelunei, kelomnei, amonit si project lo. Si neli pisi kelunei, kelomnei pu ke project pu alam pudam abang lahelo. Atumi ason son statement kipi ke Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke Himanta Biswa Sarma pu kipudam pulo tang, lason amonit aphansi, komat aphansi, koson ahutsi, koson alam ningje nai na chinine lang pulo tangte assembly along kopi alam lo ningje thek pu latum. Ningkan phok ako damle damle pu mati di. Lasi ne kipu abang ke Karbi Anglong arat do-an sitame lason asong japo aphan ke ningkan 70 itum ingvai-etlo. Lasi non kevangji abang ke thekser mesen Indian Alliance a-candidate akehai Sar J I Kathar aphan le itum Karbi Anglong arat ta pahai nang. Nangli somar a-future, neli somar a-future kepajok vani pulo tangte Niso Terangpi ason son amonit aphan jongsi ingvai bomlang pu tangte han 1951 amonit ason pu itum. Lake develop kelang. BJP atum develop pu hala amena pen develop lelang, aning aro pen develop lelang pulo tangte kosonsi rat aphan padevelop thek pu mati di. Inut MLA candidate si jongsi Karbi Anglong CEM amen ta chechinine set, klemrap perangbong ta amen chechinine set pulo tang lason asong japi aphansi itum, asong japo asong japi aphansi itum pahai do nangpo mante puthot to. Lake pudam pale kongkang si cheman unpo non alangli ta. Akehaipi Niso Terangpi ta kongkang he. Bang varphitpo, aning hang aling lo bang kevarpo. Lasi lason asong japi aphan abang ke social organization do-an nanglitum ta matha pameno. Itum a-future, nanglitum ta future aphansi mathalo, Karbi Anglong future aphansi kemathalo pu tangte lason asong japi aphan itum vote pinangne pu abang ke nanglitum ta anuttin rong lo ta message pino. Lapen Tuliram Ronghang aphan pachini kangtunglo, nangli Kheroni alongsi nangli non election kethurji. PGR VGR alongsi nangli election thurji. Rongkhang si nang, Rongkhang LAC si nang election thurpo. Kopi pusi nang eviction ahem ake non klangdaklo ke. Nang 31,000 a-vote do hadak PGR VGR along. Lasi nang eviction klem haihedet. Lasi nang inut inut ason son abang ke Karbi akhei aphan kachinek, Karbi akhei aphan kepasung, Karbi alongle kachojor, corruption keklem ane nangli klemdetlo. Lasi kevangji arni PGR VGR along kachesong atum an sitame ilitum Indian Alliance a-candidate akehai Augustine Enghee aphan le pahai non. Kachingrum nai mati di ho. Laso BJP aphan parem nang pu abang ke ilitum anuttin ta chingrumdun nang. Party song dhorom ji pulo, non hapu ta Congress ithurlo, party song ji pulo pute vote pinoi Augustine Enghee aphan, BJP aphan parem nang pu itum slogan hang nangpo. Non jongsi slogan hai tame election desi, "Hoi, BJP go back" pu tang itum pu nangji ma. Nonsi go back pu nangpo. Nonsi eviction nangpo BJP aphan, non election si eviction et nangpo. Non jongsi eviction etlo pulo tangte next 5 years ke ilitum jok vannopo. Pen APHLC ta nangkehai arni pensi itum eviction akam ta klemdetpo. Eviction ke lake komatne aphan kelang sela pali illegal, illegal akam keklem atum aphan ke lake bang government pen lake saideng vekpo. Pini hadak PGR VGR along encroacher do pu tangte lake komatne kodai pen kevang pu alam avelo, illegal along kedo tangte illegal pusi bang hoklo government ke, non Assam along eviction do gente. Hadak akhei langlelo, lake dhorom langlelo, hadak ke illegal pulo tama tidi. Lasi eviction keklem haihe amonit aphan, asong japo aphan, non kedamtang ason thurpaksi Rongkhang along ke Tuliram Ronghang aphan paremdet nangji pusi anuttin ta semedeng nangpo. Jongsi semedeng haihe pulo tangte kachesong lake isi natok mate drama pusi itum klangpo. Non election si paklang thek nangpo. Tuliram Ronghang si, Tuliram Ronghang ajoine pensi Emmanuel Phangcho tang chinanglo gente. Non laso aphurkimo ingthom-i pulo tangte Tuliram Ronghang aphan itum election pen parem nangpo. Lasi thurpaksi non kedamtang ason Kheroni along kachesong ason thurpaksi Tuliram Ronghang aphan vote pinangne pu anuttin ta message si pino pini pen. Thurpak pen. Tuliram Ronghang ke keche kebe kepangreng abang pu abang itum rat along paklang thek nangpo. Election jutdet pen ako kechesong thurpak abang kali. Non thurpak si itum chesong pu. Tuliram Ronghang ajoine si monit atum areng solo. Hem me chekai abang chekailo. Areng so abang solo apran.